Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga inta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan Amaricon manipod probinsya ti Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin nga awan ti malabsan. May saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama dito YouTube. Ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adengdenggan. Pakaragsakak unay no mapili yumet nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan Amaricon. Sa nga pulo atawan min nga agdenden na iti asawak ngem awan pay anak mi. Gapo iti dayta, tinungpal mi nga rod ti ibagbaga ti kaadwan amangampun kami kano tapno maguyugoy. Kayat na asawan ket kaslaguyuden na tapno maaddaan kamin tumeten iti anak. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Gerald. Gerald. Agring ka man Agring ka. Abay. Asikas mong paimutan ni baby. Ang mga mabisin. Ika mang timplay, tigatas na. Masadutak. Sige na. Amo man nabambanugak. Masadutak nga, Rod. Ay, ako baka turturog ang unay. Sige na. Alan gawam. Tapno sumardingan yung agsang-sangitan eh. Sige man lagod. Labit lang nga, Rod. Kumusta nga'y magtadas asikaswan na nga ubeng marikon anak kao? Ay, nagrigat mo't nga, Rod, nanang. Pumuyat mo't. Sangit ng runay tirabi eh. Ay kat talaga akasta. No talaga akayat yu ti maadaan iti anak. Aganos kayo nga road ama puypuyatan. Nanang. Tapno amuyaw. Dakal nga obligasyon ti agbalin anaganak. Isu ahusto lang ti desisyon yu amang ampun pay laeng. Kabayatan nga awan pay anak yu. Pakakitaan no talaga akabailan yu metlaeng ti agbalin a responsable nga ina ken ama. Ay ka, sabalin tula siguro No tay anak ko na pudpud no, ti aywanan mi nga gasawa nanang. Ay kawad, kabrumbang laeng nga ayatan kan ipatagyumat ni Liam, kas pudpud no nga anak yo. Saan yun to ko mga idadaduma? No bilang tamaadaan kayun ton, iti pudpud no nga anak. Abay ta. Nakaturog ni baby. Bakit? Nala, ipaida mo ni ti crib na lakay. Iti kasta, makaina na kamutan. Sige. Ay, inayatim. Atap no saan man na malukab. Ang mga nagsamit tumanan. Oops. Narnakanan, bakit? Mayatan titurog na. Nasayat mo't nga, Rod. Makaturog mo't tan. Madamdama tapay maturog, bakit? Tamang aramid tapay mat iti ading na. Anya? Abay, saan ka nabannog iti nagmalim at nagtrabaho ijay shop? Ay, nabanuga ka. Mudlog kaya. Amom ka de. Amay kat amin nabanog ko. Lumakit kita kayo iti anak ta. Kasta. Uwin. Iso nga umay ka man, pasarunuan taman ni baby. Saan? Ayan na apo. Saan natin talak? Ayan po, magkikiyak ka niya. Ayan na apo.
Ne. Apayan pa kat? Agan ano ka? Ya po, diyak kaya ti angot talut-lutuan. Ah, Agdulo ka. anya. Ni itamang pay nga. Di mo kahit kaangot na. Uy, di ka man. Ano paboritom dahi ti apamigatan? Tuyo, itlog, kan kinirog. Diyak nga rod kaya ti angot na. Dagulit kamot. Ah, ay sus. Amangan no aginaw kan pa kahit. Ah, kasta nga taya? Kasla tsak mauawatan tirik na klakay. Kasla ada kayat ko akanan ng jak mo't amunuan niya. Ay, tinasayan. Kuyugan ka mapan iti doktor. Agpa-check up ka. Tap numamuan ta, noan niya dahi ta. Pudno ka di day tangay bagbagam Gerald anakaw. Masikuga hindi marikaon. Confirm na nang. Talaga masikugan ti asawak. Ah, Kagap-gapumi iti doktor itay. ay nagsaya atin ngay no kasta Gerald. Manayunan mga rudon. Ate apo ka no kasta. Ay, una na nang. Ay. Amuyo. Anya? Singin ti inawon ti asawak. Ha? Singain din inawon ni Maricon kunam. Una nang. Ay na, talaga anayat ti Diyos anakaw. Agasang manday ta. Dwada gaws ti agbalin to nga apo ka. Uwan nga rod. Kamo dyanan na. Maadaan kami mutlangan iti anak. Kalpasan iti sangapulo at awan a panagururay mi. Halawan, ba nagarumbang laeng nga pagyamanan tayo iti Diyos. Nang runa kada kayong agasawa anakaw. Una nang. Pudno day ta. Kasta unay ti ragsak mi nga agasawa. Ket isublimi ti amin a pamadayaw iti Diyos ana marswa. Na, makadlawak sa Gerald. Itian niya. Apay ngay, kasla kay kayat mumot ni Liam nga ampunta, ngem kadagiti kambal nga anak ta. Apay mo't anak ko nam ti kasta bakit? Kasano? Kat isumot ti unaem asak-sakluton, imbis adagiti kumaanak tamat. Anak tamot ni Liam. Iso di mo kumamot pagimunan. Ken may sa agpapadada iti tratok. Ay saan? Saan ta nga anak ni Liam? Ah, Ampun talaang dayjeng ubing. Ampun talaang nawatam. bakit saan ko maakasta? Malaksid laeng no. Anak mo mat iti sa bali a babae. Iso nga impilit mo idi ti panangampunta ken kuana. Anya? Balbaliwam ti kasta nga ugalim Gerald ha. Saan ka nga agbalin a favoritism? On-una dagiti anak ta. Ngamin, isu dati pudpud no ang nagtaod iti darakan lasag ta. Saan kat aday ta aliyam? Apa yan? Anyat mapaspasama kan kamarikon. Saan ka mo't akasta asigod ha? Ken may sa napagsaritaan tanda ito abanag. Sana ya. Basta, no di kag balbaliw. Ipanaw ko dagiti anak ta dito'y balay. Ah, Nawatam! Day, ada kayo magayam diti balay marikon. Imbag man ta nakaawid kayaw. Buntatang, ang dakamilaang iti kambal tinagawid. Ah, ayan nga ni Gerald ka ni Liam. Nina, di yun sa pulon ti awan tatang. Apay, nagapa kayaw nga gasawa. Kasanomat ngamin? Kat adda paborito di manugang nyo. Iso nga impanaw kun adagiti anak mi iti balay. Ah, ay, kasano kumamit anak ko ng mga paborito ni Gerald? Wala. Tanimat Liam ti adda nga awirin na. Imbis adagiti anak mi kuma. Ah, Tunggal rumor ama pa nagtrabaho. Ni Liam ti ununain na. Kastamot lang, intun sumangpet nga agapo iti trabaho na. Kasla ni Liam lang ti makikita na. ay, saan mo siguro anak ka?
Mga no sa balila ti panagawat mo iti kas jangar aramidan ti asawa. Imposible mo tamas kaya naki din ti ampon ngem dagiti anak yaw. Di tamo nga ruti madmadlaw ko tatang. Ha? Imbagak pa'y kankwanan, nga ipanaw ko dagiti anak mi, no saan nga agbaliw iti trato na. Angam, iso matlata. Iso nga impanaw ko na dagiti ubing ijabalay. Makamumutin iti biyag na. Aguma ang mga awir ka ni Liam, ta isulaang mati anak na. Pangasim bakit? Agsubli kayo kuman kadagiti anak ta ijabalay. Sanak nga agsubli. Aging kaasaan mo mo't nga isubli ni Liam kadagiti dadakkel na. Nalawag mo't siguro tinangig mo. Awanan ti adupay asao. No kayat da kami amakaden na kadagiti anak ta. Isublim ni Liam. Maricon. No di mo kayat nga isubli da dyan nga ubing. Saan kami mo't nga agsubsubli ijabalay? Saan lang nga dayta? Saan mo pa yun na mabali na sarungkaran dagiti anak ta? Anya? Ita, agpili ka. Ni Liam, wenno siyak nga asawam ken dagiti dua nga anak mo. Hello, Gerald. Agawid ka kumanadagos, kalpasan ti trabahom. Wenno, itan ko ma. Ne, apa ya bakit? Apo nagnato ti gurigor dagiti kambal, tsaka mo ti aramida. Sige, mabidlan. Agpakadak iti boss. Wen, agawaam nga rod, tani. Sangit da, sangit. Jak amo ti pamayak. Di da mo tagsardang. Sige bakit? Urayan da. Doktora, kumusta dagiti anak mi? Agtalinag pa'y lang iti ICU dagiti anak yo, kabayatan nga obserbaran mi ti kasasaad da misis. Nakapoy nga min ti immune system dagiti kambal, iso ang nagtanag ano mo niya ti sakit da. Dahito ay katlang infection, gapo iti bakterya, uno virus, makagapo iti panaggurigor da. Delikado ka diti, kasasaad dagiti anak mi, doktora. Awan ti makaibaga misis, angam di kay madanagan. Taramidan mi mat amin akabalan mi, tapno aging bagdagiti anak yo. Doktora, pangaasiyo ko ma. Di yung baybayan dagiti anak mi. Ispalan nyo kumaida iti pagkat. Kas nakon, misis. Aramidan mi mat amin akabalan mi, tapno maispal dagiti anak yo. Awan sa bali pagkitawan yo iti tulong, no diti Diyos ana marsuan. Ngamin, isu ti adda makay salakan kadagiti anak yo. Kanyang iti ko na dagiti doktor abang tamtameng kadagiti apo ko. Anya kanot sakit daaya. Pneumonia ka no, tatang. Pneumonia? Madanagan ako na. Amangan kit dino, saan da mailasat ti sasaadan da. Ha? Siyakla ko man tinaadaan iti kas diya sakit, tatang. Ay, Siyakla ko man. kalma ka lang anak ko. Ada si ti Diyos. Watcha ka di na baybay ang dagiti anak yaw. Tatang. Ala, sang kamay satay ako mararag iti Diyos. Naispalan na iti pagad da Ethan ken Nathan. Hindi lakit di ka baulan, no dada ka sa mapasama kadakuha, tatang. Calling the attention of Dr. Abigail Daniel, please proceed to the ICU. Room number 28. Room, dagiti anak ko, dagiti Ijay ICU, dagiti tatang. Anya? Oh my kayo, tatang. Mapantayo, Ijay. Malala. Intangarudan. Wala, gusto na ita panagsangsagit mo, anak ko. Agyaman tayo kit di iti Diyos, nga minsan na nga inala dagiti dua. Talaga kasta ti bihag, anak ko. Nalabit nga da napinpinta sa plano ti Diyos kini Ethan. Iso nga inala nanda ito iti pagarian na. Mamati ak nga iso ti agbalin nga anghel amang bantay ka na tayo dito'y rabaw ti daga. Mawatan ka, anak ko.
Maawatang tirik na ama. Ang nas kinapatib kerem ti panunot mo. Laglagi pam. Adapay may sanga anak yo. Amangan no mabaybay am ngineta. No kanayon akasta ka. Nanang, umayuman bit kita ni Nathan. Itay pa asangit. Na, ay, ang mga numabisin may tanak ko. Intimpla iti gatas nan. Sinukatak pa iti diaper na. Ang dilatamot sumarding agsangit. Na, apaw, sa dino ti ayan na ya. Dito'y crib. Nayapaw, na, kita man. Oh my kapok. Hey! Agurigur ni Nathan, anak kao. Ay, Anya? ako. Ay, anya nga daytoy. Ay, tinasaya at mga laka iti danong. Kabilam iti alcohol wine. Kan mga laka laengan iti labakara. Labarantan ni Nathan. Bareng bumabati gurigur na. No saan latta bumaba. Itaray tayaw ni Diya Hospital. Ala, mabit lang. Ayaw. Mga alam iti panglabar tayo. Sana mabalin na ito'y. Sana po na ito'y saan. Bakit? Pagkalmaan pumatirik na. Ang mga nuan niya pa iti mapasamakan ka. Kahit abtabo lang, di may isa ka nagiti anak ta. Ita, naday man ang di may isa. Awanen, nagiti duwang nga anak ta. Bakit? Paingay nga iso na pa. Impayan na tabay lang nga ron iti anak. Nasublian na matlaang adagos. Pangasim bakit? Hindi ka kumagsaw iti kasta. Putumat saan ka di? Nagadudita mabalin na nga alaan. Nga mapayadag iti pa'y anak ta. Apay! Nagsagit ti kasto yan na pasama ka. Nabayag ngay nururay ta amadaan tay ti anak. Ngam napukaw tamat lang ida. Iti apagdarikman. Naulpit unay ti Diyos, Gerald! Mawatak tirik na bakit? Kasta mo ti marikrik na kita. Ang rumpang adita si diran ti Diyos. Tanya ti kayat mo. Agyamanak! Agyamanak! Kaputi nalan na matlang nagiti duwang anak ta! Kasta ka din! Nalabit nga da plano ti Diyos kadagiti anak ta. Ken kadatangay batida. Iso a pangaasim. Di mo si diran ti Diyos. Agbasbasol ka lang iti day tangar aramidem. Bakit? Nakadadayo man ang tinakaiturungan ti matang mo. Panag ko na. Basol ko ti amin, Gerald. Anyat kahit mo asawan. Nabayag ngay ng amiris ko ti amin. No sanak siguro ang nagbalin ama naging bubukod. San mo't siguro ang napasamak ti kastoy. Diyak maawatan ti bagbagam. Ilaw-lawag mo man? Noin patag ko kumamat ni Liam. Kas, iti pa nang ipatag mo ko na. Nalapit. Sana sinubli ti Diyos dagiti anak ta. Ang babawiak man. Ngamdala dawan ti amin.
Pinaraburan na ti Diyos. Iti duha nga anak. Gapo ken ni Liam. Ang gapo iti kinaman naging bubukod ko. Napukaw tamat lang ita. Iso basol ko ti amin. Basol ko. Awan basol mo. Nalabit nga ginggalangan ni Jetty yung dagitan nakta. Iso adi mo pabasulan ti Magim. No kaya't mo sublin tamat lang ni Liam. Mabalin. Itikas ta. Adan tumanan anak ta. Kaya't ko launay. Ang naimbag. No kaya't pa'y dagiti dadakan natin mangisupli ka data. Kinapod mo na. Jak insubli ka dagiti dadakkel na. Intalag ko ka ni pare Roger. Isungad da iti pudir da ita ni Liam. Kat mabalin ko nga alahan iti anyaman nga oras sa kayat ko. Pudno ka di dayta. Uwin bakit? Iso adi ka nagliday. Di kagdana. Tay naksukunin ni Liam inton madamdama. Ang yaman ako, nay. Kat... Pakawanin ta ko, ma. Kadagiti nagkurkurangak ka. Kan kadagiti anak ta. Ikarig. Aramid kami nakabailag. Tapno mabantayan. Kan maaywanak ni Liam. Awan tinumbang nga ikid na mamiti pamakawan bakit? Talaga kasta tibiyag. Ada dagiti dumteng. Ada man dagiti mapukaw. Anya ngay nga ron. Ada ditan. Alpasan ti amin. No daman nga paiso dagiti nagkurangan tayo ti tunggal maysa. Agbalin ko mga adal da ito'y kadata. Teramiden ta. Ket ipamaysa ta ti atensyon ta ka ni Liam. Ket no maparaburan tantumanan iti anak. Saan tanton nga aramiden pa'y tikas iti inaramid ta iti kalabas. Ammo Miss F, adu tinaamiris ko gapu iti dayjay a napasamak. No mabalinla ang kumanga isubli ti amin tapno masulnitak dagiti nagkurangak. No mabalinla ang kumanga isubli ti amin tapno jakon inaramid dagiti saan a nasayaat aramidak. Angam anyan ta saan metten a mabalin. Pamrayaklatan ti agsangsangit no kasjay a malagip ko ti amin. Nalaos ti panagbabawik ngem naladawan ti amin. Ita agad adalan iti elementarya ni Liam. Maragsakan kaming agasawa, ngamin natulnog ken nasingpet nga ubing ni Liam. Nalaing pay iti pagadalan, nangangato dagiti grado na. Kanayon nga adda maaw-awat na apamadayaw tunggal ada programa iti pagadalan. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Maricon. Ken ka pagayam Maricon. Noam amirisek to'y pakabuklan ti surat mo, panagkunakat saan kayo pa'y anakasagana a maaddaan iti anak. Tingamin panagpamilya kat saan a bareng-bareng, masapol a nakasagana ka iti amin abanag. Masapol nga ammom kan masapol nga adalem, no kasano dagiti obligasyon mo kas maysa nga inakan ama ti pagtaengan. Kas kinuna ti asawam adda ditan, napasamaken kat saanen a maisublipay. Tirumbeng aramidan yu ita kat aywanan ken ipategyo ni Liam ta ison ti anak yu ita. Agbalin nga rod ko mga adal daytoy kada kayong agasawa. Alakastan pagayam Maricon kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin gagayem. Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti labas na. Iti daytoy agundaway, isagot mi manen kada kayo ti may sapay a compilation dagiti napalpalabas a drama tayo. Ngamsakbay na, kayat kumanpay nga idanon tinaimpuswan a panagyaman ko amin kada kayo, gapu iti kanayon nga ingkay panagdengdengeg, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Sapay kumata agtultuloy ti ingkay panang suporta, ket di kay tumauma adumngeg kadagiti sumarsarunupay nga upload tayo. Intay nga rodan denggen dagiti compilation. Hello manan kada kayo amin papagayam. Kumusta kayo amin? Adtoy manan ti pagayam yo amang kapkablaaw kada kayo iti naragsak ken bendisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Ti pakasaritaan nga intay kan biagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a presi manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nasingpet ti asawak, awanan ti bero kakpay, gapu taadda aminan kenkwana ti nasaya at agalad ti maysa a lalaki. Iso na laeng, taadda maysa abanag a pagsidsid da awak. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Apay, kasta tilangan ba kay? Kasla daw nagdagsin a parikot mo. Saan lang ang akasla? Talagang adda na dagsin a parikot ko, Randy. Ha? Kayat mo ka di amaamuan na niya ti parikot ko. Bakit? Adoy, daytoy ti parikot ko, Randy. Ala, mingmingam anaimbag. Ha? Anyo ti? Tunggal ako sarak iti pregnancy test. Kanayon a negative ti result na. Iti kaanuman. Saan ama ko na a pamilya ti panagdanata? Gapot na awan mat nga rod anak ta. Bakit? Saan kumamata kasta ti imagam a? Anya nga rod ti kayat mo amang agmanipod kanyak. Maragsa kanak iti kastoy. Manumat tin atawan tinaglabas manipod nagkalaysata. Ngam aging kaita. Di naklat ta maikan iti anak. Ibagak dayti kan ka, tapno amam. Kasta unay ababawi ka anak asawa kan ka, Randy. Prese. Ay nainsan, saan arumbang apagsasawam iti kasta nila kay mo? Panunutam kumamot a masaer jarik nana? Ay, jak ngamin malapdan ti pungtot ko insan. Tunggal adda masabat ko akabats tayo. When amok, kukwaklatan ti umapapal. Umapapal iti anya insan. Kasano, kat adda kibkibinin dang anak da. Idinto ta siya, kat awan. Kinapudno na, saan akon anaragsak iti dan na ti asawak. Saanan at talaga insan. Ay na, di ka agsasawi iti kasta insan. Panagkunak kat saan mat anagayatan ni Randy asaan kay amaadaan iti anak. Amin mat anaganak kat dayta ti kalikagum da.
Kan may sa amangan no talagang awan pa'y nabukalyo. Jakon amo ti aramidak insan. Ti kunamket di, talaga alupos ti asawak. Isong adinak maipayan iti anak. Ay, kasla jakon maanusan ti kastoy a panagbiag Teresa. Sinaaksan a talaga ni Randy. Napan ni Randy ijay balay idi na minsan nga aldaw. Anya tinaramid na ijay nanang. Awan mo't. Imayla nakisarsarita kini tatang mo. Kasla nadlaw ko ti kinaliday na. Apay, adda ka di parikot yo. Awan mat nanang. Apay, adda ka di imbaga na kada kayo. Awan mat kit di. Ang amangan kunak no adda parikot yo. Iso nga imayak dito'y balayo. No maminsan, adamat saan mi apagkinkin na awatan nanang. Ang maurnos mi matadagos. Nasaya at mat nga rod no kastanak ko. No adaman ti saan nyo apagkinaawatan, pagsaritaan nyo adagos. Saan nyo abaybayan adumakal. Iti kasta, naragsaklat ta ti panagdenayo. Wen ka di nanang. Awan rumbang apagdanagan nyo. Ken maysa, biyag mi dayto nga agasawa. Ada kamin iti husto atawan. Kabailan min asulbaran adakda kami. No addaman saan mi apagkinkin na awatan, nanang. Presi, itay ka pala nga palpaliiwan. Nakaisam ka matamanggit kita iti cellphone mo. Ket, anya ko maita no agis isa makamangkit kita iti cellphone ko. Ada problema? Ay ko. Awan magkit di bakit? Sana salud-sudag lang mo Asino ayat ti kachat mo? Itay pa ngamin amang mga gutiring ton di messenger mo. No asino man ti kachat ko, awan bibiyang mo. No kayat mo, mangsapul kamat iti kachat mo. Awan parikot kanyak, Randy. Presi? Nalawag mat siguro tinangag mo, Randy. Ay, unay ka magtan bakit? Di nakdisturbuan tabi siya. Naawatam. Adun sakit di ti kachat mo insan. Itay pa yung agun-uni ti messenger mo Asino ay ti kachat mo? Kan itay ka pa nga isem. Ni ka di bayaw day ta? Ni, asino day ta kunak? Ibagakan ka, insan. Hindi mo ko maibagbaga iti sa baliwan. Ha? Malagip mo ka di pa'y ni Oliver. Tisigod akayan ayat ko idi adda tayo pa'y laang iti kolehyo. Ni Oliver kunam? Jay ka di lumakayan abaknam? Si kamat, insan. Saan mat nga iso tilakay? Sa nga pulo laang mat atawan ti inaunaan na kanyak. Oh, apay day jay. Di mo ibaga nga iso ti kachat mo insan. Wen, kat numabalin la ko mga isubli tinapalabas. Iso la ko man tinakikalay saan kat ani Randy. Ay, no amok la ko maadinak matlagayang maikan iti anak. Diyak la ko man imanugot apa ikalay sa kankwana. Anya? Ay unay kan. Anya ka din dagitang ibagbagang presi. Pudno ti ibagbagak, insan Teresa. Kat amom ka di. Single pa'y laang ni Oliver nga aging gaita. Pampanunutak nga amangan nuda kami tinaikari para iti tunggal maysa. Saan kat ani Randy? Ay sus! Apay, di ka mabuteng kadagitang ibagbagam insan? Uray pagbalibalik tadam ti lubong, ni Randy latta ti asawam, gaputa isukat nga rod tinangikalay sakin ka. Laglagi pa nga da sinapataan nyo insan. Nagkalaysa kami, ngam sa anak mat anaragsak iti danana. Kan maysa, nuday tala ang kalaysa mi, at damot solusyon na. Presi! Hello, honey. Hello, honey. Kumusta nga iti nagmalam mo? Kastoy, makabanog matagtrabaho. Ngam maikat amin abanog ko, tunggal mangag ko ti boses mo. Talaga? Sika talaga. Hawan lang ta nagbaliwan ti kinalailom kanya. Iti ka ano man, saan tong agbaliw ti kinalailok kan kahani. Promise.
Uray no kasta presi. Awon gayam. Kasarong tinagsaritaan da. Kaano ka nga umayin dito in Manila? Di ka madanagan, honey. Jack pulos malipatan day ta nagsaritaan ta. Kinapudno na, nag-file akon iti resignation letter ko iti trabaho. Iso nga iti kabiitan na panawan. Agdin natan, honey. Agyawa na kani. Ang sige, ipakabom latang aron. No kaano tiyo umay mo ditoy. Tas sabatin ka di terminal. Okay, honey. Sige, tatupay taramida kani. Umawag at tumanan. Bye! Sige, honey. Bye. I love you. Pakawanan na, Randy. Ngam saan kan nga ay ayatan. Bakit? Anya ka din tayo tanga ibagbagam. Nalawag ba't timbagakan ka? Saan kan nga ay ayatan? Iti ka anuman. Saanan ang maisubliti sigod apam matagkan panagayat ko kan ka. Presi? Pumanawag. Takayat ko asapulan tipod na aragsak ko. Saan? Di mo kumawat aramidan tigastoy kanyak. Pang-aasim bakit? Ipakpakaunakan ka. Saan mon anam namaan asublyan ka pa'y? Ngamin, manipod nagkalay sata. Jak pulos narik na tipod no aragsak iti panagdan nata. Hindi nagkalay sa ta. Nagkinarita. Ngay tirigat ka namay. Ag tinulong ta. Jakpat nagayatan tigastoy asaan ka anay kan idalag. Di na kumamat palawan bakit? Pang-aasim. Basta palawan naklatta ka din nakasta. Anyaga matin. Agasawa ta presi. Dahit ako matilaglagi pam. Pasensya kan. Ngam di na kun maalukoy pa'y. Namin pinsanen anapukaw ti panagayat ko kan ka. Naawatam. Lakit din no, aging galangan iti arapap, ti panagdinatahan eh. Saan lang ang arapang apani? Adda akon. Agkadwatan. Kat iti kaanuman. Saan kanto apanawan? Agyaman agnukastahan eh. No idi kolehiyo tayo. Kat nagbreak taga po kini Randy. Saanan ang mapasamak ita? Jakon itulok ang mapasamak mananday ta kadata. Ngauray, ininaw na kiti sa nga pulo atawan? Awan parikot iti dayta. Di mat ko nada. Anasamsam it nga agayat tiin inauna. Ay, karuwa na. Kinapudno na. Pagbababawyak ti panakikalay sa kinirandi. No amukla ko maakastoy gayam ti biyag ko kankwana. Sa anak la ko man nga imanugot idi. Ala, saan mo na panunutan tayo sa ani? Tinapatan kita gaya na ayat tayo ta. Kinapudno na. Sana kun anaki ayan-ayat pa iti sa bali. Manipol nag-break ta. Iso nga itata nagsinublang ta. Jakon itulok ngagsinatamanan. Uray siyak Oliver, honey. Lamnamaem ngagbiag ka akas may sa adon niya iti danak. Presi, honey. Adda umaw-awag. New number man. Asino nga taday ito eh. Sumbatan. Hello? Hello, Presi. Nasaya at nasinong batam ti awag ko. Masapol pa'y gayam abaro numero ti umawag sa musumbatan. Idi kalman pa'y nga umawawag akin ka. Ngampulos adi kasimong pa. Nanang? Anya ka din day tangar aramidam. At panunot ka kadi panunutom kumamot ti asawam. No anyaman ti parikotyo. Pagsaritaan nyo itinasayaan. Saan akasta? Nanang, kasi iti kanayon ko nga ibaga. Saan akon anaragsak iti dan na ni Randy? Gapo ka de, tandan sa bali a lalaki iti biyag mo. Ha? Pangaasim, agawid ka kuman. Awan tinasaya at nga itdentikas tangar aramidam. Iti kaanuman, saan kantong agbalin anaragsak? Gapo taad na tao ang masaksaktan, gapo iti aramid mo.
Itay ka pa'y apal paliiwan, honey. Apay akas la saan ka amakaid na. Adda ka di parikot mo? Ha? Ay, kuhaan eh. Awan parikot ko. Adala pang panunutak. Ibagam ko makanyag. Itikas na, matulungan ka no anyaman dayta. Mabaling ka din ang kulibag karatan presi! Nanyaman ti parikot ko. Awan maitulong mo. Nawatam! Oliver, No awanan ti do mga ibagam. Mapankan iti silad. Tinak kasansarita. Ado ti pampanunutak. May salaang kumatis ako. Pangaasim tagtungpal ka no di mo kaya't amadiswan ka. anday ko. Apay at panak matan, Oliver. Anya ka titibasol ko kan ka. Di mo salud-sudan. Laniyel ti basol mo kanya. Ha? Ngamin na. Siga mismo ti basol. Anya? May saga malas sa dimting iti bego. Anya ka dinday kang ibagbagang. Anya ka di tinaramig ko kan ka di mo nagustuhan. Pumanaw ka dito sa wana ka. Tama ka no ang sabot parang kita kit. Alnya ba ti maraming ko kang Oliver. Nasaya at matasimangpit kan, Oliver. abay. Atay bagaw. Win, honey. Adya day ka. Masiko ka. Agduan abulan. Ano ya? Masiko ka ko ng presi. Wan, adan anak ta, honey. Masiguradong kadyasak ti ama. Oliver. Nuti panagkunam. Kat maragsak na kiti dahil tanging patamag mo. Nagpitot ka. Ala, pumanaw ka dito sa anak. Amangan no si Kapa iti pangipapasak iti pungtot ko. Una yung tikas to'y. Apay akalat, mata na nagbaliw ti ugali ni Oliver. No kaano pa yung masiko ka. Kat isumatan ti pa nagbaliw na. Ikay ka pa'y lapal-paliiwan balasan ka. Pagsangsangit ka ba? Apay ka dahil? Da kayo matgayam tat. Kinapudno na kanayon ko amang di pa nagap-apa yung kini Oliver. Ay na, balasang ko. Di kasaya ata nga aramidom ita. Panawa mo na dyan lalaki. Iti niya kumaga po panawak ni Oliver, tata. Apay, di mo ka di mo apamilyado ni Oliver. Anya, Ay, pamilyado ko ng tata. ay, Amangan mo't no nagbidot kayo lang. Amangan no sa baling Oliver ti pagbagayo. ay na. Saan na ka nagbindot balasang ko? At asawa ni Oliver. Isuda ti kabayagan, aborder ko, di ti apartment ko. Pinanawan lang di asawa na. Gapo iti kinababairo na. Kaya nagwala pa iti anak da. Anya, Apay, saan na ka diyan na ibagaking ka na ita? saan? Sana po no day tata. Sos Mario, Awan pamilya ni Oliver. Awan. Ulbud ka! Awanan kay di bain! Kamok napudno ka kanyak! Ngam saan mo't gayam! ito ta na mawamon nga ta nasawa. Mabalin mo ti pumanaw, presi. Anya, Nung ti palag ko nam, kat adamang seryoso iti kasken ka nga dan asawa na, nagbidot ka. Kan may sa, kas itinakunak idigan ka, sa anak asigurado asyak ti ama ti sigug mo. awanan kay ti bain alalaki! Ano? Kalpasan ti amin! Kasta ti bagam kanyak! Apay nga tumbal ka ngayon! Si Kaki di tawang itibain! Di nakman tong patong bahay na kasta.
Jak kaya't atong patumpa nagtana! No, hindi pala ko madamo. Kat imbagam kanyak nga dagayaman pamilya. Sa anak ko maanagtalagkan ka. Ulbod ka! Manangalilaw ka! Tikunam kiti, sayit ka, babae. Ang dalang nga roda na asawam. Nagbiro ka pa ilaing iti sa bali. Oliver, Pagdumad saan ka di? Amangan no into nagbalawak kat siyak tumatan ti sukat mo. Isu nga itabay lang. Mabalin mo ti pumanaw. Alam aminan ang kagawaam kat pumanaw kan ditoy. Nawatam! ha? Prese, nanan. Simang patkagayaman. Masikog ka. Wala na. Hindi na kaya tatakdaran ni Oliver. Diyak ka mga dagayang pamilya na. Inlimad na kanyak ti amin. Anya. Awanan ti ropak ngay parang kada kayo. Nang runay ti asawa. Nga mawanan ti sabali apapanag. Nasaan nga subli kada kayo. Ay, jak amo no niya ti ibagakitakan ka, Presi. Jak amo no masyanakan ka, wano saan. No amom la kumati na pasamak itipyag ni Randy. Kabayatan ti kawan mo. Ah, ay niya ti kayat ti asawa na nang. Kumusta ti asawa? Ay katadda ijay balayo. Sana pimampanaw. Isuna laang tainal daw nga uminom iti arak. Nanang, managim bubukod ka, Presi. Tibagim laang ti pinampanunot mo. Pagkawanan na kumananang. Nagbidot. Ti asawam ti rumbang apagkidawam iti pamakawan. Saan asyak? Jak ammo kan ka, Presi. Jak ammo no apay anaramid mo ti kastoy kin ni Randy. Iti likudan ti kinasingpat kan kinaanos ng asawa. Nanang. Ha? Presi? Pakawanan na kumaranti. Masikog ka. Wen, amo ka saan ako na may karikan ka. Imayak lang ang tapnog kita iti pamakawan. Nagbitutak. Gusto ni nanang managing bubukod ak. Tibagig lang ti pinampanunot ko. Presi. Ti amo katagbalin na kanaragsak iti nagbalin a desisyon ko. Ngam nagbidutak. Amin abang nagadyak napadasan kan ka. At napadasak iti dan na ni Oliver. Amo ka nasakiti naramit ko kan ka. Ngam sapay la kumatadumtang to ti gundaway ama pakawan na. No pamakawan ti gilgid daw. Nabayagan na napakawan ka, Presi. Randy. Amok, may ti kahanuman. Jak may pahit anak akal kalika guma. Iso ngay naklon ko nga rod ti panang panaw mo niya. Mawatan ka. No apay anaramid mo tikas dyan. Daksang gasat. Kastamat gahim ti nagbanagam. Kamuray no kasta. Ay ayatin kalata, Presi. Kasi ting karik iti nagkalaysata. Ita niya man napanlubok adumteng kadata. Sana ka basta umibat. Ilaban ko tayat ko ken ka. Randy. Amo. Ken namlama kung naibaga dagiti tattao. Ama agak iti panagaklon kumanan ken ka.
itilikodan tinaramid mo. Ngam kahit ko lang apanagnagan, anapod no ti panagayat ko ken ka. Imbes ngagsina ta, odnosan talaang ti pamilya ta. Nakasagana ka tumakder, kas ama ti agbalin nga anak mo, Presi. Naglalaok abain, babawi ken gura iti mismo abagik tinariknak iti daydi agundaway. Ngam kastaunay a panagyaman ko, gapo ta inaklon naklatta ni Randy. Uray saan nga iso ti ama ti sikog ko, kat inaklon na daytoy. Inaklon na kat inbilang nakaspudpudno nga anak na. Nakasingsing petlat ta kanyak itilikodan ti panangpanaw ko idikin kwa na, gapo ta dinak kat ngarod maikan iti anak. Ita, talo atawan matan ti ubing kat ni Randy ti makakaadda amangay aywan ken kwa na. Pagbabawyak ti inaramid ko ken kwa na, ngamjak to pagbabawyan ti panakabukal ti kakaisuna nga anak ko. Nga isu ita ti mangpatpatibker iti ayan ayat mi kani Randy. Nga uray amok nga adalatamat dagiti gundaway amalagip na ti madi nga inaramid ko ken kwa na. Dahiti man ti padas ko ajak to pulos malipatan, kat sapay kumata nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Tuy pagayam mo, Presi. Ken ka pagayam Presi. Tunggal may sa kadatayo kat adama ko na apagkapuyan na. At dadagiti gundaway nga agbiddot tayo. Ngam sapay kuma, taditay aramiden daytoy arason, tapnumang pasakit itirik na ti sabali a tao. Panunutan tayo pay kuma na imbag dagiti agbalin a desisyon tayo. Kat aramidan tayo kumadagitoy apagadalan, iti kasta kat ditay ton ulitan pay. Kat sapay la kuma, ta saan mo asayangan ti gundaway nga impaayken ka ti asawam, gaputaman mano ti lalaki akas ken kwa na. Alakas tan pagayam Presi, kat pagyamanak unay ti ing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga inta ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan Amarisa, manipod aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin awatem man pay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama adengdenggan mi, kabayatan ti income panagin inana kan panagtrab-trabaho iti inaldaw. Pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko. Kidawak nga iligad na kumalatan itinagan Amarisa, adaan asawa kan dua nga anak. Nakababain man nga may saak nga asawa ang nakasagana nga agpakamartir para iti ay ayatak unay nga asawa. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Mala, mangan kayo laeng amangan anak ko. Agbusog kayo Ado ti inlutok amakan. Nabsuga kon mami. Ang mga anak pa iti spaghetti. Magustuak ngamin una iti pan nakaluto na ket. Isu nga uray nabsuga kon mga anak pay. Ay katun anak ko. Atoy si Kangay ayan iha. Sige mami, kargaan pay ti platok. Kurang ko pay. Naging mas ngamin at talaga ti luto. Siyempre nang runa no para kadagiti ipatpatag ko unay nga anak ko. Mami, ni daddy nga kaano ka diti panagawid na? Wen nga agpay sumami. Ha? Ay ikwa, jak amuno kaano ti awid ti amayo. Amangan no adu ti pakakumikuman na iti trabaho na. Isu asaan pay laeng ama kaawid. Di mat inton umay alawasan ti anniversary yu ka ni daddy? Wan iha, kan saan laeng aday ta. Kasangay pa ini manong mo. No kasta,
Double celebration to nga ron ti mapasamak. Ha? Ay, katun ay ha. Basta lakit di agawid dito'y jay amayo. Sapay ko mga rod, tagawid ni daddy iti day tangal daw. Naragragsak namin no kompleto. Sige, awagak jay amayo. Ibagak ti panagawid nanto iti day tangal daw. Mami? Si kamat gayam Aldrin iho. Ada ka di ibagam? Agsang-sangit kayo kadi? Ay, saan iho? Saan? Apay kumabot nga agsangit na. Nagsuyang abak lang amin itay. Iso a pinunasak dagiti mata. Di ka naglibak, mami. Amok nga da parikot ka ni daddy. Apay, nagapa kayo kadi sakbe api manaw? Aldrin iho. Nagapa kayo kadi, mami? Juan, naamwak ngamin nga damanin babae jay amayo. Pinagpilik no asino kada kami ti pilyan na. Dayjay, pinili na ti babae na. Isa pimanawan. Kadyak amo no agawid pa dito balaywan na saan. Apay akas dyan ni daddy, mami. Apay. Diyak man amoy jay amayo. Diyak mo. Idi na mo kabalang paymat. Ngam kadagiti napalpalabas sa bulan. Kasla jakon kabalan tararamitan na. Kasla bumtak ti baro kung gapoy ti sakit na marikrek na. Sumubsobran di amayo. Kahit yung ka din asinaan ni daddy. Numaminsan, mapampanunot ko matanday ta. Ngam numakit kita kayo kiniayen. Diyak kayat amadadaal ti pabilya tayo. Nabayagan ang nadadaal ti pamilya tayo. Manipod inrugi ni daddy ti agbabae. Jakmat kahit nga agrigrigat kayo. Gapulahan kada kami kaniayen. No kanayon mo't ada kayo ti saktan ni daddy. Sinaan nyo latan. Aldrin, iho. Da kayo lang tinapatag kada kami kaniayen, mami. Awatan mi. No talagang agsina kayon ka ni daddy. Ti kayat mi, kat makita da ka naragsak. Banag asana mapasamak. No agnanayon ti kadda tayo iti poder ni daddy. Mami, bagay ko kadimit lang ito'y suot ko. Launay anak ko. Husto day na pa nagsarsarming mo. Ayabam kit din di adim tamapantayon. Amangan no di tay maabutan di amayo iti opisina na. Saan ka numad nga umay ni Ayen, mami? Anya? Ni, apay ka no? Ada ka no palpasan na project da. Aguray tulat ta ka nun dito'y balay. Kasta aya. Partakam nga ro di ta tamapantan. Uwen, mami. Agsapato sa klabiit. Mami, adatan iti asilig ti station anak kay destino ni daddy. Wan anak ko. Kastoy nga oras ti break time ti amam. Orayan tabiitan. Sigurado arumaran day jay. Anya ka diti plano yo, mami. Di yo ibagang agpakaasi kayo kankwana. Nga agawid iji balay. Tapno makadwa tayo inton bigat. Para iti anibersaryo yo. Kan kasangay ko. Wan iho. Padasag akasalita ti amayo. Barang kayat na ti agawid uray inton bigat lang. Mami, Oh, dayjayin ti amam. Rumwaran iti police station. Umay katasabdan ka. Felix! daddy? Felix! Anya ti aramitin nyo dito'y Marisa. Inkuyog mo pa iti anak ta. Ni Ayen, sa dino ti ayan na. Awan, daddy. Nagbati iji balay. Daddy, agawid kayo kadi iji balay? Felix pangaasim. Agawid ka kumamot iti balay. Uray italaang. Iti kasta. Kompleto tayo mat amang celebrar iti kasangay ti anak mo. Kanti anibersaryo ka ni mami, daddy. Pangaasim, Felix.
agawid ka kumaman. Sana nga gawid. Felix. Talaga ka di napatpatig ti kabit mo. Gamda kami ang pamilyam, daddy. Di nakpagsasawa ni ti kasta si Caldrin. Pudnumat, saan ka di? Di yu kaya ti agawid iji balay. Ngamin, mas kaya ti agawid iti ayan ti kabit yo. Aldrin, anak. Huston. Mabalin ka di, agawid kayon. Kat iti ka ano man, di yun gamdan pa iti agsubli ditoy. Ngamin, uray ka sano ti panang pilit yu kanya. Diya ko nagawid iti balay. Dakailatan nga agi ina, timang silibrar iti kasangay ken anibersaryo nga ibagbagayo. Saan kayo nakayat makita kan makadin na? Day tatitandaanan nyo. Sobra na talaga ni Daddy. Iso lang ang rudan tinakabasol. Ngam iso pala ti daganas na nga gumit. Jack tumapakawan ni Daddy. Iti inaramid na kada kayo. Santo Apolos. Sana kasta anak ko. Urayan niya pa'y ti mapaspasama. Isulat na ti amam. Ikararag tayo langan. Asapay kumataag balin anaragsak iti baro a pamilya abuklan. Ala, gusto mami. Agsardong kayong rudan nga agsang sangit. Kitkitaan na tayong dagiti pasahero si tayo bus. Uwan anak. Asidagta ka din iti terminal. Adayo pa mami. At tinasayat. Iturog mo pa tapno makay nanaka. Ringan kanto inton asidagtan iti terminal. Jakmat nga ron makaturo. Pampanunutak di adim. Sigurado nga agro-ura yan day jay. Sana bali ha. Pawid tamot tan mami. Huwan matkit di. Siyak man nga ron ti maturog mami. Mami! Diyos ko! Anay ko. Sa din. Tiyayan ko. Oh, di ka unay agkuti. Adda ka dito ospital ading ko. Manang Virgie. Ti may sasakak. Apay akas ladyak may garaw. Awanon ti may sa asakam ading ko. Kapilitan a pinutad dagiti doktor. Gapo iti donor analakam mo. Iti pan nakatinag tinagluganan nyo abas iti rangkis. Anya? Imbaglangan tanaispal ka iti paggat. Kat no agkaribus o itayan dagiti nurse kando doktor. Iti madama apan nakaupiram. Kunak lakit din no anya ti mapasamakin ka. Ni Aldrin man. Sa din tayo na. Kumusta ti anak ko? Marisa ading ko. Patib kerem ko mati pakinakam mo. Anya ti kayat mo asawan manang. Marisa. Natayon ni Aldrin. Anya? Sigon ka dagiti doktor. Napurwan ti ulo na. Iso indeklarada a dead on arrival. Saan? Saan? Ti anak ko. Nakakaasimat ti anak ko. Basol ko ti amin. Uwan, basol ko. Sanda ko man na disgrasya. No jak idaimbati idaimay da di opisina. No nagawid akla ko akadwak ida. Saan ko man napasamak ti kastoy. Awanan ti anak ko. Natayon. Kat ti asawa. Baldadon ti may sasaka. Gina. Oo, apa yan? Aglulwa kami tinani. Ada ka di pariko? Damagan pa lang. Kat apong lang aro din anatay tinaunang anak ko. Ay, kuwani. Basol ko ti amin. Basol ko. Hani, awan basol mo. Disgrasya day dyan. Iso nga awan nga rod mapabasol. Siguro
aging kalaangan ijay ti biyag ti anak mo. Kan, gasat mo ti asawam ti agbalin abaldado. Huston. Panawan nakpay lang. Pangasim. Kaya't ko tiag may maysa. Sige, sikat ti makamo. Agsubli akla ang ijay kusina. Tulungak pa ilaan ni Manang Lorna. Awagan naglaang, nagda ka sa pulang, ha? Diyos ko. Anya da ito ina napasamak iti pamilyak. Pakawanin na ko man, Diyos ko. Basol ko. Uwin. Basol ko ti kastoy ang napasamak. Nasaya at met, ta napanunot mo tinagawit, tapno umay mo aywanan ti asawang, Felix. Saan ka di nga agungot ti kapit mo? Ni Gina, ti kayat ko asawan. Ako manang kinapod mo na. Insin ako ni Gina. Naamiris ko ngamin asa na may parbang ti panakirelasyon ko kan kuana. Ay, pasensya kan, Felix. Italakon kin ka ti kapsat ko. Masapul ngamin nga agsubli ako ni Hong Kong, tapno agtrabaho. Saan pa'y akabaalan ni Ayen ti mga iwan iti inana? Si kalaangan tinamnamaan mi ang mga iwan ken kuana. Gaputas si kakat nga ro ti asawa na. Uwan manang, di kagdanag. Siyak ti makamo ang mga iwan iti asawa. Agyamanak, Felix. Umay kan bakit? Bagkatan ka nga'y patugaw iti wheelchair mo. Agyamanak. Agsubli ka ka din dito ibalay, Felix. Wen, kat siya kung ti mga iwan kan ka. Ngam, kasanan ti trabaho. Amangan nun makadisturbo aklaan ka. Nag-resign ako niti trabaho. Adamot basit na awat ko ang mabalin nga aramatak. Tap na makarugi ti uri basit la negosyo. Iti kasta, adamot pa ka kumikumak. Kabayatan ti panangaywan ko kan ka. Kaya nada pangalaan tayo para itinaldaw agastos tayo. Ang kasanon ti panagadal ni Ayen. Di mon panunutan day ta bakit? Nakalasin ang ti pagadal na aging kat agturpos iti kolehiyo. Sigurado ka ka din iti desisyon mo ang mga iwan kanya. Unmet, ngamin, obligasyon ko day ta kasasawam. Ang amangan mat no iti panang tungpal mo iti ibagbagam nga obligasyon mo kanya. Kat saan ka mat nga agbalin anaragsak iti danami iti anak mo. Saan mo panunutan day ta? Tinapatag kat adak ita dito'y ang mga iwan kan mang protektar kan ka. Ikarik, adi kay to pulos panawan. Daddy, sa dinutayan ni Mami? Si mang patagaya man iha. Ada ititirasa ni Mami. Mala, agpeles kan. Kalpasan na. Sumaruno ka ni Jay tagsasango tayo man amangan. Nagragsakat ko man no adapay ni Manong Aldrin na niya, Daddy. Kompleto tayo kumasa nga pamilya. Iha. Sayang, ngamin, awan matan ni Manong. Kan may isa, kasjay matan ti kasasaad ni Mami. Saanan ang makapagnaga po iti pan nakaputot ti may sa asakan. Ada si ti Diyos anak ko. Amok, ken mamatak adumteng tumatla ti aldaw. Ama sursuro ni Mamim ti magna. Babae ni ti panagsaklay na. Wan, ngam saanan akas iti sigod. Saanan ang may subli pa iti sigod, Daddy. Kang ronaan ti amin, saanan ang may subli pa iti biyag ni Manong Aldrin. Sige, agpalasak labiit. Sumaron wakto ni Jetty Rasa, Daddy. Sa bali ti panagsasaw ti anak ko kanyak. Kaslad na kaya't napagparangan. Ang aman niya ngay ngarod. Maawatak. Diyos ko. Pakawanan na kumakadag iti amin na nagkurangak. Sapay kuma. Tamapakawan nakbatan ti asawa ken anak ko. Among,
Itay ka pa'y lang abuy-buyaan, Felix. Naggagat ka. Sikat agluto, aglaba, aglinis, kan aminan ang matrabaho dito'y balay. Malaksit iti dayta, asikasunak, padigusan, sukatan, pakanan, kan patumaran iti agas. Kalpasan na, asikasuman ti mini grocery nga impatakder mo. Amangan no dumteng to ti aldaw ang mauma ka. Kat panawan da kamin tumanan iti anak to. Saan to mapasamak dayta, Marisa? Jak to pulos mauma nga agserbikan ka. Felix, Baya masulnitak, dagiti ado ang nagkurangak. Amo ka dakal tinagbasulak iti pamilya tayo. No kumatasim muruta ka na gawin, hindi ka na kayo. Nalabit pa sana napasamak ti kasjay at trahedya. Paawan anak, Marisa. Sana rumbang nga nagbabayak. Sana rumbang abinaybayan kayo. Ano dagiti pagbababayak? Ngim naladawan ti amin. Pakawanan nak. No nagbalinak ama naging bubukod. Ket san apagwadan nga makin asawa. Ikari ka sana na maulit pa eh. Pakawanan na ko, Ma'am Marisa. nabayagan ang napakawan ka, Felix. Agyamanak. Agyamanak tay nikkanak pa iti may kadwa kung daway. Tapno maurnos dagiti nagkamalyak. Ipatpatag kayo, unay. Ipatpatag kayo kadagiti anak ta. Ipatpatag kamot unay, Felix. Katyak tupulos ang babawi. Asikati inayat ko. At data yung dito sementeryo, mami, daddy. Aday ta, nayornos kon ti wheelchair. Daddy, mabalin yun na patugawan ni mami. Sige, ayen. Agyamanak, Felix. Pasensya ka no pinagkatnak pa'y aging aditoy. Diyak pa'y ngamin kabailan ti agsaklay. Nang runakit saan anasaya at tipagnaan nga agturong ditoy. Awan ang yaman na bakit? Pakaidayawak, amang ibagkat kan pagserbyan ti asawak. Ay sus, agasem man dagita pa ng bulbolang manan ka ni mami, daddy. Saan ko abulpulan ni mami manako? Pudno ti bagbagak. Ikarik nga ramidak amin akabalak. Tapno mapagserbyan kayo nga gina. Ngamin, kayat ko asulnitan nagiti nagkurangak. Naggasatakmat kan, Felix. Adayo nagasgasatakan ka, Marisa. Ngamin, nakasingsingpat ka nga asawa kan inadagiti duwang anak ta. Saan laday ta? Uray ka sano kadakkel tinagbasulak. Napakawan naklat ta. Kaya't inawat nakmanan itinumanon agundaway anapasaktan ka. Kaya't ipapanaw ko iti denam. Alaos doon, Felix. Kas nakunakon, nabayag kan anapakawan. Wanmat ngamin, daddy. Agdrama kayo manan. Inmay tayo dito, tapno i-celebrate tayo ti kasangan ni Manong Aldrin. Kente anniversary ni ka ni mami, ma. Aywanan niya. Happy birthday, Aldrin anak. Noda ka pa siguro biyag. Sigurado nga damatan apo kumikan ka. Kailiw ka una yun anak ko. Sabay ko ma, panapakawan nakmatan kadagiti nagbasulak kada kayo. Amok ang napakawan na kan ni Aldrin, Felix. Kinapudno na. Iti first death anniversary ni Aldrin. Imayak nito yayan titanam na. Nagkariyakan ko anang agsubliak iti dendayo ko ni Ayen. Ket ayatan, aywanan, kan di kay tupulos baybayan.
Kasla ka ano lang daydi. Agam sa nga pulo at taon kaya man tinapalabas. No sa di numan itati ayan ti anak ta. Amok anaragsakan da ito eh. Nang runa kat tinungpal mo dagiti karimkan kwa na, Felix. Agarup kin si atawan matan tinapalabas manipod na pasamak daydi nga aksidente. Kat ita, makunak anaragsakak, ngamin oray kaskas ano, sinublyanan nak ti asawak, kat naragsak kami nga agdandan na kaduwami dagiti dua nga apo kami kaniayen. Naklon kumatan daydi apasamak, kantipan nakaputad ti may sa asakak. Kaasi ti Diyos, makapagnaak matan babaan ka dagiti saklay ko. Iti likudan dagiti rigat ken sakripisyo ang naglabasak, dinak binaybayan ti Diyos. Banag apagyamyamanak unay, gapu ta pinagbalinnak anatibker amang sangu kadagiti pannubok ti biag. Ket nagbalinmet nga inspirasyon ko tinapalabas, tapno mangrugi manen para itinapinpintas pay amasakbayan. Makunak nga awanan ti dawatek pay iti Diyos. Ngamin, inpaay na aminan babaan itinan anay a panagbalbaliw ti asawak, ken babaan iti panagbaligi ti anak mi ani ayen. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo Marisa. Ken ka pagayam Marisa. Dayawak ti kinatanok mo nga agayat pagayam ko. Rumbang nalaang ti panangpakawan mo iti asawam, ngamin agasawa kayo, ket nagkinnari kayo iti sangwanan ti altar, nga iti rigat ken namay, ragsak ken liday, di kayto agsina agingga ken patay. Kunada anarigat kano ti mangit nag iti pammakawan, nang runa no nasair unay ti riknam. Ngam kayat ko nga iparipirip iti kaadwan, at ti Diyos tupay ket mamakawan, datayon tulakit din at tao laeng. Amin tayo kat agbasol. Tao tayo laeng nga agpiddot. Tunggal maysa kada tayo kat adaan karbangan nga agbabawi, agpakawan ken mamakawan. Kat aramatan tayo daytoy tapno mga barwanan para itinaragragsakpay a masakbayan. Alakastan pagayam Marisa, kat pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam, naimbag nga oras ka naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged itinagan a divine, manipod San Nicolas, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo a naesem nga agdengdengeg kadagiti drama dito YouTube. Isu ti liwliwami kabayatan ti inkam panagtrab-trabaho iti inaldaw-aldaw. Ket pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kiddawak nga ilingad na kumalatan itinagan a divine. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko, may papan kaniayat. Nga iso ti makagapo, no apay nga agingga ita, ket balasang akpaylaeng, ititawan ko a 42. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nana Feli? Ha? Steve Baro? Siya nga Nana. Kumusta kayon? Ay nakaasi ti Diyos, Baro. Nasaya at kami man. Si Kangay, kumusta ka mutan? Di mo't may sakan apade. Saan pa? Seminarista pa lang, Nana. Ah, kastaya, Baro. Kunakit di ano na ananay kan apade. Saan pa, Nana? Ay, gayam. Ni Divine. Kumusta matan? Okay lang mat, Baro. Work from home. Iso aday jay, at dalaang ijay balay. Saan unay arumrumwar? Kasta ka din, Nana. Wen, bayam ta ibagak tuken kwa na ti panagkita ta, Baro. Planok mat giti sumarong ka balayo, Nana. Ay, Baro.
Amumot a welcome ka akanayon ijay balay. Agyaman ako na nana ha. Sige nga Rod. Umayak to iji balayo. Apay, di mo kaya't ngagbalinak apadi? Jak kayat, Ni, apay nga eh. ti kayat ko, agbalin ka amanong ko. Kayat ko nga sikat ti agbalin nga asawa ni manang ko a divine. Agbagay kayo ngamin. Anya, sika talaga Olivia. Di malablabid mo. Amum ka di, manipod idi pimanaw ka, kanayon amalidliday ni manang ko. Ha? Ado ti umay agpaspasyar ken kuana. Ado ti agar-aram. Saan apulos anak ki boyfriend? Oh, Pexman? Pexman, mamatay man. Pudno ti bagbagak manong Steve. Promise. Siguro, urayan na kanya. Olivia! Steve? Divine, kumusta kan? Okay, akla ang mat. Sika, kumusta kan? Kaano ka pa'y asimang pat? Kan apay nga da ka dito eh. Idi kalman laeng. Masapol ngamin arumwarak iti seminaryo. Sakbay ang maordena na kas may sa apadi. Iti kasta, may kanak iti gundaway nga agpanunot ken agdesisyon. No ituloy ko ti agpadi, wano saan. Kasta ka di? Wen Divine. Ay, wen gayam. Domingo ita. Makimisa ka kadi? No kayat mo, agkuyog tan. Sunduan ka. Oo na. Urayin ka nga rod iti balay. Ang amangan mat no nalipata mong tidalan ang mapanijan. Ha? Si kamat. Malipata kayamat. Kat kanayon ti ipapan ko ijay idi. Wen nga rod kan di mat nabayagan a boyfriend mo ni Manong Steve, Manang Divine? Di mat isula ang ti agmaymay sa a boyfriend mo? Sangit ka pa'y nga rod a sangit, idi naamuam nga agpadigayam ni Manong Steve. Ay sus, Olivia, anya ka din dagitang ibagbagang. Steve, pasensya ka na. Sige, umuna kamin. Urayan ka lang ang iti balay, ha? Kartingam ti agpeles, Olivia. Ang mga no asidagan ni Steve. Sa anak pa'y lang ang makimisa, Manang. Nasakit nga mintingipon ko. Sana bali ta adamat kadwam. Inton umay a Domingo aklangan ang makimisa. O sige, ngamne, kita Saan ka nga agpaspastrek dito'y balay iti oray asino, aging gaasumangpat ni nanang, ha? Wen ka di Manang. Oh, aday ta ni Manong Steve. Hi, Manong Steve. Hello, Olivia. Apa di ka pa'y nakasukat? Sa anak pa'y lang asumurot, Manong. Nasakit nga mintingipan ko. Kun may sa kadwamot ni Manang saan aya? Oo na. Anya nga nga ti kayat mo apasalubong. Chocolate, Manong. Anya chocolate, kunak man no nasakit tingipon mo, Olivia. Joke lang. Sika talaga, Olivia. Ala, umay kan Steve, mapantan. Ang mga numala daw ta itimisa. Anya ka kadi Steve. Ijay ka man sawo ako ngita. Anay ko, apay nga kadal ka kay. Nakapimpintas ka talaga, Divine. Anya? Loko, kadagiti amin adanda ni agpadi, si kalaang tibulero. Kalpasan ti misa. Mapantapay mangan. Sakbay nga itulog ka di balayo. Una, ninamnama kong daytay, Steve. Assuming ka talaga, The Lord be with you. And with your spirit. Kabayatan ti panaguro-uray ta iti makan nga iserve na. Ada itit ko kan ka. Anya man ang dayt na. Ate, lukatam. Sus! Kasla ka niya, Steve. Kasangsangon naklang arudan. Ibagam ka din, no anya ti kayat mo nga ibaga. Api nga dapay laing love letter mo. Diyan kami kahit nga damalipatak. Nung amin surat ko, may ibagak amin na kayat kong ibaga. Ala, basa mo.
Itan, iti mismo asangwanam. Wen, kahit ko ang makita ti reaksyon mo, kabayatan ti pa nagbasam iti surat ko. Uy, sa anak nga affected niya. Os, sige man. Kita man. O sige, basa mi tinapigsa. Dear Divine Ay, uy, My Love. shh, saan mo't akas na kabigsa na? Tsak mo't kaya't ang mga ganda amin dito restaurant. Ah? Kat, isumati ko na pigsa ah. Jay, buha tala makangag ah. Okay. Sige, ulitak abasaan ha. Dear Divine My Love, nubas basaam ita dayto iti sangwanak, kayat naasawan, simurot ka kanyak anapan nakimisa. Kan, imay nangal daw iti paborito a restaurant. Amok asaan ka analaka nga aw-awisan. Ngam gapo ta simurot ka, sulit matan ti mano arabii, ajak pan nakaturog, kan panagdandanag ko. Ngamin, kamaudyanan nga, itilasod ti ado atawan, nagkita, kan nagkadwata manan. Os, jay ang paiso. Pudno ayamat, adi ka nakaturturog. Eh, wen, manumot arabi ha? Iti anya ko maaga po. Madandanagan namin. Kasanon no adan boyfriend mo. Kasanon, no di na kun kayat ang makita. Anya ngay ko mati pagdanagam. Kaya't ko asawan, apay ko maamadanagan ka. Talaga siguro kas, Jay. No dandani makita mo, ti tao nga inay-ayat mo unay. Agdanag, wano agnervyos ka. Hey, Divine. Napauli magkamatan. Ha? Ay, kuha, Steve. Sika talaga. Makapasurong na kita alinyam. Us, talaga ka di masursuron ka? Apay nga rin nga gisam ka. Ha? Hay, jak amukan kay Steve. Ituloy ko man laang abasaan. Iti iyuunag ko iti seminaryo. Ti amo kat maminpinsan kan amalipatan. Ngam nagbitutak. Iso nga ita tanaadtaanak iti gundaway arumwar. Tapno makapagpanunot. No ituloy ko ti bokasyon ko kaspadi wanyo saan. Ginundawayak daytoy. Kat inturong nakdagiti saka, kantoy pusok iti ayan mo. Apay, aging dat kaano ngamin aya, ti kaadam iti ruwal, ha, Steve? Depende No nakadesisyon akon, babalin ko mat nga ibaga, adya kon ituloy ti panagpadik. Uno, agsubli akon iti seminaryo. Jakon kabailan nga ilimad pa'y ti marikrik na. Iti panaglabas ti tawan, saan ang nagbaliw ti panagayat ko ken ka. Ket ad-ad pa'y nga inayat ka. Nang runa numalaglagip ko dagiti panawan ang nagkadkadwaan na. Dagiti nasamit nga isam mo, ken makaayayo amatam. Sika akanayon ti adda iti panunot ko. Sika laeng ti agtagikwa dito'y puso. Manipod idi aging gaita. Kasta unay aragsak ko no makitkita ka. Sika laeng ti babae akayat ko amakaden na aging gatong palbiyang. Agay ayat itinapod no, Steve. Oh, kunak man no saan ka nga affected. Apay nga ron na nakalablabasit mo tan dagiti pingping mo. Ah? Saan mo to? Makilkilig ka niya. Saan niyo? Kanya nga ti marikrik nam ita. Mabisin. Ha? Mala, mangantakit din.
kita tala ang idikalman. Ita, adda ka man hindi to'y balay. Apay, naumakan kanyak. Ah? Ay, ko. Siyempre, saan? Si Kamat, di ka man lang maangawan. Atoy, parakan ka. Ah? Wow! Siomay! Ay, mabit lang nga. Mga laak iti malukong. Ha? O may ka, mapantay di kusina. Ay, uwan gayam. Kasla ni Ronnie tayo nasabat ko itay, ha? Dito ka dito naggapon, ha? Nakamisuot, man. Kasla saan ang may drawing tirupan, ha? Ah? Wan, kagap-gap po na launay dito'y balay. Agsubli-subli nga rod. Nagkulit. Aw-awisin nak arumwar. Ngamyak imanukot. No, kasta, nagasatak nga rod. Ha? Ni, apay mo't anak ko nam day tayo, Steve. Ngamin, kanayo na patgamtikid daw ko. Kaya't ka di asawan day ta, nga danam-namakan ka. Ah? Aday ta ka manan, Steve. Siyempre, sa bali tamat. Agkaubingan ta. Nagsinatalaangan i-Disembre ka iti seminaryo. Isungarap nga di rin mo arak, kat si kaadagos ti binirok ko. Imbaglangan tawan pa'y boyfriend mo. Ah? Awanan iti bokabularyo pa iti maki-boyfriend. Manipod pinanawan na, Steve. Anya? Mabalin ka di maamuan, no apay? Ah? Ay, kon. Awan. Siyak laangan ti makaamo no apay. Manang Divine, adda surat mo oh. Nagapu ka ni Manong Steve. Ah? Manan? Ay, talaga aday di at tao. Mabalin namat nga ibaga iti personal. Ang nagsurat pa ilaan. Uy, makilkilig. Basaam kit din, Manang. Ay, sige. Dear Divine, naragsak ngal daw mo. Kas kapintas ti rupam a nakaisam ita amang basbasa dito'y surat ko. Kaya't kulaan nga ibaga nga awan nagbaliw iti marikriknak para kan ka. Diyak mabalin nga ilimad ti kinaragsak ko tunggal agkita ken agkadwata. Kasla makitkita kon ti kinaragsak to ti buklenta a pamilya. Kas maysa a seminarista, amok nga adda obligasyon ko iti Diyos. Ngam, amok mat a maawatan nak. Ngamin, tao aklaang, addaan rik na ken arapaap. Iti panaglabas ti aldaw, ad-adda amariknak nga agayatak ken ka. Mabalin ka di nga isublita tinaputad nga ayan ayatta. Sisasagana ak iti amin a panubok adumtang kadata. Nusungbatan nak, jakon ituloy pa'y ti panagpadik. Jakon agsubli iti seminaryo. Sapay kuma, taagbalin kamat anapudno iti marikriknam. Numan bilang saan ta nga agpada iti marikrikna, namnamaem a maawatak ti agbalin a desisyon mo. Ibilang naklatan, kas maysa anapudno agayam. Tuy agay ayat. Steve. Divine anak, rumwar ka biit, adda bisitam. No ni Steve, pastara kanyo latan nanang. Saan ani Steve? Rumwar ka ngamin Asino nga'y kumatibisitak nga ibagbagayo nanang? Ni Kadironi? Saan ani Roni anak ko? Asino nga'y nga rod? Awan mo't namnamaak abisitak ita nanang. Ti ama ni Steve, ni Sir Lucas. Anya? Ni, apay ka no? Anya tigagara na dito'y balay nanang. Tinasaya at rumwar ka anak ko. Ing kadanunan ijay salas, si kakano ti kayat na makasarita.
May mga oras mo, iha. Kastamot kada kayo, sir. Anya ka diti maipay ko. Pasensya ka no nakadisturbo ang. Sa nabalit na mabitak lang, met. Adalang kayat ko nga ibagakan ka. Ah? Anya day ta, sir? Amo ka nagkaubingan kayo iti anak ko. Ni Steve, ti kayat ko asawan. Sir Lucas. Amo ka nasingad kayo iti tunggal maysa. Kaya't sana nailimad kanyak ti panagayan ayat yo iti lasod ti pito atawan. Angam naputad day ta. Gaputa simrek iti seminaryo ti anak ko. Ha? Rimwar iti seminaryo ni Steve. Tapno masubok da ito sakbay ti panakaorden na kaspadi. Angam sigakit din ti mo na sinarak na. Ba nagadyak magustuhan? Ha? Divine, iha. Amom, met. Saan ka di? Amom tinagdalanan ni Steve gapo iti sakit na iti puso. Amom, met, nga urela awagan mi aminan idi asanto. Tapno lang maispal ni Steve. Iso apangasim, ha? Di ka kumagbalin alaped para iti panagpadi na. Magipagpakasyakan ka balasang ko. Amo ka makasarakan tumot lang iti lalaki amang ipatagkan ka iti nalablabas pay nganti panang ipatag ni Steve. Sir Lucas. Pasensya ka niya. Amo ka nasakit. Ang masapul nga aklunan niyo. Asahan na da kayo ka ni Steve tinaituding para ititungkal maysa. Olivia, itad man tuman kini Steve to'y surat ko. Naks! Iti kinaad-ado ti surat ni Manong Steve ken ka, itamlaang asinungbatan. Parang may something. Isus, awan na. Basa atap no maamam ti sungbat ko kadag iti surat na. Agpaiso, Manang? Wan, basa tap no mapnek ka. Dear Father Steve, o aday ta ha, Father itan ti awag ko ken ka. Hala, apay ngay a Father Manang. Kayat ko nga ibaga nga ay ayatan ka. Ay ayatan ka unay-unay. Ubing tapay idi, ngam nariknakon nga ay ayatan ka. Uray idi simrakan iti seminaryo, saan anapukaw ti panagayat ko ken ka. Aklunek nga aging ga ita ket ay ayatan ka paylaeng. Ngam uray no ay ayatan ka, masapol nga agsakripisyo ak. Nasakit, nga masapol nga isakripisyo ti ayat ko ken ka. Ngamin, adayo anapatpateg ti obligasyon a sinapataam. Jak kayat nga agbalin alaped ti panagayat ko ken ka, iti panang tungpal mo iti bokasyon mo. Panagkunak ket saanen anasken nga ilaban ti maysa a relasyon amang laped iti misyon mo. Nasakit man nga masapul nga aklunek at ti lalaki nga inayayat ko ket maysan anaan-anay apadi. Agtalinaed laengen amin kanilagip dagiti ragsak a nagkadkadwaan ta. Kanayon ti kaaddam kadagiti kararag ko. Divine. Hala, nagsakit motten Manang. Itad ko ba talaga daytoy ka ni Manong Steve? Juan Olivia, itad mo nga itad day takin ni Father Steve. Nakabaybayag kan tumat ngamin, Olivia. Kita aman napunon ti simbaan, awanin pagtugawan ta. Un nga rod Manang. Dito'y tan-alikot. Adumot ti tugaw dito'y. Kan may sa mangagmatlat ta. Kapilitan maalaoy ka. Ijay ta nga agtugaw, itikas ta, mangagta ti misa. Brothers and sisters, let me tell you a story. The love story. Not adda nga interesting. Oh, naintriga kayo niya. Ni Father, nadaan iti love life.
Brothers and sisters, I used to have a girlfriend. Iso na lang, tayo di simrega kon iti seminaryo, we have to break up. Angem, grabe ti tama ken kuana. Ay tag unay daytoy a babae. Iso nga diri mo anak iti seminaryo, sakbay ti panakaorten ko. Sinarong karak daytoy. Parang kuna, no kayat napay. Kahit no kastaman bilang, saan po nga ituloy ti agpadi. Agpaayak lang iti Diyos, iti ruwar ti simbahan. Iti sabali apamuspusan. Ayayatan nakmat, nga mas pinili na tinagsakripisyo. Para kang kwa na, importante atong palag ti bukasyon ko. Ngem ti ayan-ayat mi adwa. Amoyo, brothers and sisters, husto unay ti bagana. Ngamin, iti panaglabas ti panawan. Naamiris ko, at talaga ada ito'y ti kayat ko. Da ito'y ti mission ko. Ti pagserbiak ti Diyos, babaan iti panagbalin ko apadi. Makuna ka nagasata, ngamin, imbes ay adayunak, saan? Tamas inya si dagnapay iti Diyos katamsan. Sabay ko ma, taura iti maminsan lang, at damat may sa atao amang niya si dagkada kayo iti Diyos. Lumaminsan ngamin, at dadag iti panubok amang niya dayo kada tayo iti Diyos. Ngem, agipatulod na ito'y iti tao, ngagbalin nga instrumento. Tapno agsubli tayong mitlaang kenkwana. Jack nalapdan ti panagarubos dagiti luwak, idinangeg ko ti boses ni Steve. Nakatataar iti suot na nga abito, makaayayo dagiti mataken isem na. Nasakit man nga maragsakanak amang kitkita kenkwana amang aramid iti obligasyon na nga agserbi iti Diyos. Maragsakanak ngamin intuloy na ti panagpadi na. Jack pulos agbabawi ngamin pinilik ti nagsakripisyo para kenkwana. Makunak as sisasaganaak amang ipaay iti amin iti Diyos ngamin amin nga adda kanyak ket nagapo kenkwana. Dayti man ti padas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo divine. Ken ka pagayam divine. Mabalin a planwen ti tao ti amin abanag, ngem ti pagayatan ti Diyos ti matungpal. Kasta ti kayarigan ti pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Iti adu atawan a panagin na dayuyo kani Steve, nagtalinaad ladta ti ayat iti puspusoyo. Kat iti panagkita yumanan, nabukal ti plano ni Steve para iti panagmaymaysayo. Banag, nagduadwaan ti panunot ken riknana, no ituloy na ti bukasyon na. Ngem gapo tanatanok ka nga agayat, insakripisyom ti ayan-ayat yo kasagot mo iti Diyos. Nga iti kaano man kat di mon tupulos pagbabawyan. Luktam nga ro ti pusom nga agayat manen. Patsyak nga ipaayan na ka ti Diyos iti lalaki nga ipatag mo kan mangipatagkin ka aging gatong palbiag. Alakastan pagayam divine, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan dagiti drama tayo. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen iti anus yu adumdumngeg iti inaldaw-aldaw. Agyaman kami kadagiti likes, shares, comments, greetings ken suggestions yo. Toy pagayam yo, Freya Simsim amang ibatbati iti naimbag ken naragsak nga aldaw kada kayo amin. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.